Geupeugah lé Syekh Zainal, geupeugah lé Saidina Zainal Abidin, cuco Rasulullah, "Kalau kamu ingin melihat agamamu sejauh mana sudah engkau pahami, kalau kamu ingin melihat agama seseorang, baik ataupun tidak dia memahami, lihatlah bagaimana pedulinya kepada orang-orang yang miskin yang ada di sekitarnya. Lihatlah rasa pedulinya kepada orang lain. Di situlah letak agamanya seseorang." Kon bak meuleu-leu seumayang jamaah. Na ureueng kan, hana tinggai-tinggai seumayang jamaah nyan. Nyan suboh awai gobnyan teubiet, luho awai trok gobnyan u seumeujid, asa na geuh seumeujid, maghrib na geuh seumeujid, isya na geuh seumeujid, lheueh geuseumayang isya geuduek geumeuratéb, poh 12 malam geuwoe, poh 3 malam ka na geuh lom u seumeujid. Até trok céléng teungeut. Nyan payah tatanyong ku. Droeneuh jak-jak seumayang lawét nyoe hon jak. Nyan na nyang salah ku. Göt Islam kon bak jeuet keu seumayang. Kadai gobnyan teuga seutôt utang di seumeujid. Geujak bak awai. Jaga nyang bak awai, geuminta pahala geupeugah. Meunyoe teukeudi seumbahyang beutôi, tapi seumbahyang nyang ka tapeubuet lé geutanyoe, gohlom dididik geutanyoe menjadi orang yang terbaik. Oh watée trok ureueng mita seudeukah, sabe-sabe lakée meu'ah, péng na. Oh watée trok ureueng mita seudeukah, sabe-sabe mita péng micah, han tajeuet jok péng rayeuk. Alasan hana ikhlas. Hai, hana ikhlas, ita ni neujok ju keudeh. Bèk na preh pahala. Hai keupeue teuma tajok meunyoe teukeudi hana ikhlas? Geubri pahala ka meunyoe ikhlas. Hai cupo bak ureueng kriet tan ikhlas. Pat iduek kriet bak ureueng ikhlas, entah maté geuh hana ikhlas. Kiban cit sigoe-goe tiek dompet-dompet ju. Bah huköman hai keudeh dompet nyan. Ikhlas watée lheueh tapeusak ho. Meunyoe ka lheueh tameuseudeukah 100 ribée, nyan 10 ribée hana tinggai teulé. Meunyoe ka lheueh tameuseudeukah 1 juta, 100 ribée nyan biasa bak geutanyoe. Tapi meunyoe tameuseudeukah sabe-sabe 1 ribée, tai trok céléng nyan meunyoe hana péng ribée, lakée meu'ah. Lakée meu'ah ngon hana péng bicah, nyan leubeh raya masalah. Kiban ilée cara taseumayang lagée nyan. Cara taseumayang lawét nyoe kiban cara. Hai sama lagée gob seumayang cit. Kiban sama lagée gob seumayang. Hai lagée geupeurunoe teungku, lagée ka geupeurunoe lam kitab. Ilôn meunan kuseumayang. Mana teuh baca doa lam kitab bak kiban? Hai kubaca je lagée gob baca. Man pakah hana geuakai ni lom ka jameun kan baca. Wah, hana geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bèk neukubah-kubah doa iftitah adak meukarat that. Teukeudi droeneuh meukarat neuh. Bak neuseumayang kareuna neuteupeue doa iftitah nyang sunat, adak sunat bèk neukubah. Nyan doa nyang Nabi geuteurimong doa nyan daripada malaikat Jibrail. Jibril langsong peurunoe doa iftitah bak Rasulullah. Kiban cara geutanyoe han tatem baca? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, seumbahyang lôn, ubena keubaikan nyang lôn lakukan, ya Allah. Wa mahyaya, udeb lôn, maté lôn, harta lôn, aneuk lôn, jabatan lôn, dunia lôn, akhirat lôn, kon ata lôn, ya Allah. Nyan mandum adalah ata Droen, lillahi rabbil alamin. Apapun yang telah Engkau titipkan padaku, ya Allah, itu bukan milikku, tapi milikmu, ya Allah. Oh watée trok ureueng nyang peugah bak geutanyoe ka tayue, ya Allah. Peugah lé ureueng, hai, pat bak sagoe jih kon na aneuk yatim ka deuh. Hai, kon lôn tok ureueng Islam laén Islam cit. Nyan tutoe ureueng. Bahaya. Peue bahaya? Seumbahyang geutanyoe beutôi gohlom ék dididik geutanyoe. Seumbahyang nyang tanyoe peubuet nyoe gohlom ék dipeurunoe geutanyoe. Artinya, nyang tapeugah lillahi rabbil alamin, trok bak maté tapeugah kareuna Allah. Beurangkajan geupeumaté lé Allah Taala tanyoe siap. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe han ék tapeusiap lagée nyang geupeurintah lé Allah, beurarti geutanyoe seudang beurmasalah deungon iman. Nyoe meukarat uroe kiamat nyoe. Tujuan geutanyoe dalam dunia nyoe untuk tawoe keudeh u akhirat. Tapi watée ka trok keunoe donya nyoe ka tuwoe teuh. Tujuan jak u donya jak ibadat. Ah watée ka trok lam donya ka tuwoe teuh keu akhirat. Jangan karena duniamu engkau melupakan tujuan intimu. Tah tujuan inti. Tujuan inti jak u donya Jak mita syeuruga Allah, jak mita ridha Allah. Syeuruga geuyue mita, bak nuraka geuyue peugla. Donya bèk tapeususah droe teuka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah. Bèk neujak seumiké droeneuh keu pusaka aneuk neuh. Gohlom teuntèe geurumpok cok pusaka nyan. Ka lheueh goe tangieng lam masa tsunami nyoe. Ureueng geupeugöt rumoh ubé raya, hareuta geurata sagoe, watèe trok ureueng meuseudeukah kan geupakoe, geupeugah geuneuk keubah keu aneuk, sigoe ngon cucoe geumeuninggai. Mupo tan di tanoh nyan duek. Meunyoe biet geutanyoe tajak mita pèng uroe malam, tasimpan pèng nyan untuk pusaka aneuk, salah-salah murtad teuh. Bahaya. Meunyoe na lam até teuh, lôn kumita pèng kon kubagi-bagi. Keuneuk kubah hareuta keu aneuk ku, maté-maté lôn hana soe ngieng. Allah Taala ho geuh. Allah Taala ho geujak geuh. Geujak keubah aneuk tanyoe inoe lam donya nyoe. Aneuk, aneuk tanyoe, tapi Allah Taala hamba geuh. Untuk semua hamba nyang ka lheueh Allah Taala peunah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meusaboh makhluk pih nyang ka lheueh, meusaboh makhluk, mana, makhluk manapun yang telah tercipta dalam dunia, dia itu makhluk Allah. Allah tidak akan pernah melupakan mereka dengan kebutuhan yang mereka butuhkan selama di dunia. Mandum teungku na jatah. Ka lheueh geukeubah lé Allah Taala, bèk tapeususah droe teuh. Nyang peureulèe tapeususah droe teuh, akhirat tanyoe singoh pakiban. Seumbahyang nyang tanyoe seumayang na geujamin lé Allah Taala geuteurimong? Han, hana geujamin lé Allah. Tugaih tanyoe seumayang, tugaih tanyoe meulakèe, tugaih tanyoe ibadat. Uroe kiamat, semuanya adalah dalam keputusan Allah. Masalah donya bèk sampai gagal akhirat. Masalah geutanyoe tamita donya, silahkan untuk pakai taibadat. Tapi jangan melupakan ketentuan Allah, Tuhan hadarat yang geuhadirkan geutanyoe dalam dunia. Geuwanti-wanti lé Allah, trok keu donya bèk kalawan lôn. Trok keu lam donya kajaga aneuk, kajaga peurumoh. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jangan halalkan segala cara untuk kalian mendapati dunia, karena neraka itu belum padam. Kiban cara lé tapeulon nuraka, nuraka nyan han lon. Tapi nuraka nyan akan padam, jatah geutanyoe lon. Meunyoe geutanyoe begitu trok watèe seumbahyang, geukheun lé Abu Bakar Siddiq, sahabat Rasulullah, "Kalau kalian tahu neraka itu menyala, maka padamkan neraka itu. Padamkan neraka jatahmu. Engkau juga berhak mendapati neraka. Tetapi neraka itu tidak akan pernah Allah Taala sediakan kepadamu kalau dia telah padam." Meunyoe jatah tanyoe ka lon, tanyoe hana tamong lé lam nuraka. Bagaimana caranya aku memadamkan api neraka? Kalau kalian mendengarkan azan, berwuduklah, maka air wudumu, salatmu akan memadamkan neraka jatahmu. Meunyoe tanyoe tapeugah, taneuk peuglah droe bak nuraka, taseumayang han tatem, aneuk tanyoe tabiarkan hana jiseumayang, nyan salah rayeuk.